Of my life, where you dey? Hey. Philo, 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 ejebe obodo oyibo. Otu nwa. Otu nwa. Tafla tse tsɔ gaŋkunya ɖo ɖam. Netsɔ. Wɔ kaba elabe mele megbeti. Netsɔ lo nye medi bena eto nyewo woanɔ nye lalam o. Menyo be woabi dzi dom o. Papa, te ɖe dzi makpɔ. Ha, le ganya kpɔ ŋutɔ. Ɛhɛn, enyo, mayi makpɔ le sia. Tɔnye la. Menye fiagã ƒe ʋue nye sia kpɔ melea? Ɖagbe wòva gbɔnyea? Papa! Papa o! Mawu nye! Hey! Adora! Papa! Ao, ɖetugbevinye. Nu ka ti be nèva le aƒea me? Tsamiga, Papa, ndina o. Ndi vinye miawo zɔ. Yo, Tsamiga. Adora vinye, gblɔ nam be ɖeko ye va aƒea me bena yeava tsɔ nu ɖeka eve alo atrɔ yi fiasa me. Va, va gblɔ nya ŋutɔ mase. Papa, nu ka wònye? Azɔ ɖo tom. Mexɔe se be ɖeko le va aƒea me dze va tsɔ nu ɖeka eve alo atrɔ ʋu ayi fiasa me zi ɖeka. Nu ka wònye le di? Ƒo nu mase. Papa, dze eme. Kuxi aɖeke meli o. Le kpɔa, ame kpekpe vevi aɖewo dze ava fiavia gbɔ egbea. Ya ta ebe yemedi be ame aɖeke wòaɖe fu na yi alo atsaka yi o. Ta madzo. Ye ma, nenye be ame kpekpewo dzo vɔ koa, ye ŋutɔ yeava kplɔ. Ame kpekpe vevi aɖea? Ame kpekpe vevi ka ŋkumee wònye? Wodza xɔ si wɔe bena mate ɖe mɔ na wò si gbɔnɔ srɔ̃ nye gea nanɔ afi ma akpɔ teƒe o. Papa. Adora, enyo. Azɔ gblɔ na nya kae fiagã gblɔ ku ɖe nya sia nu? Ah, Papa, nye medo go kple fiagã o loo. Elabe fiavia nɔ didim kabakaba. Ɖeko be nye madzo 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 wo gbɔnɔ. Wova ɖo yameʋudzeƒea vɔ. Nye madze mɔ zi ɖeka wo gbɔnɔ. Ya tae medzo ɖo loo. Eye esime eya ŋutɔ gblɔ be yeatrɔ va kplɔ ŋkɔa, nye megadi be mava ɖe fu na fiagã esime wòle lãme ɖim le eme o. Ya tae megbɔ ɖo. Tɔnye ya ŋutɔ la va kplɔ. Kpɔ, fiavia lɔ̃ sɔgbɔ ŋutɔ. Ezãna nɔnyewo tsɔ na suɖi ŋutɔ hã. Ẽ loo, elɔ̃ sɔgbɔ ŋutɔ. Nye mable o. Le ka ɖe dzi be lɔ̃ ale gbegbea? Tsã ɖe meka Nenye ɖe be le dzi. te gbe ɖe dzia, enya nye bena ewɔ moya nam esi le gblɔ be edza xɔ ame veve ɖea. Nye magblɔ ble o, nya sia mekɔ lãme nam o, gake ne le gblɔ bena nye megaxa nu oa, ke nye hã nye maxa nu o. Papa, mele be nanɔ nu xam o. Wò ŋutɔe be nye megaxa nu o loo. Megava da lɔvi nu o. Elabe tɔ menye nu si kpɔ melea, ya ko gblɔm mele nɔ, gake ne le be magaxa nu oa, Hey! ke nye hã manɛ kpoo aɖi lãme me. Ya koe ma, ya ta meɖe fo, gake ele be míadza ye sɔgbɔ le se gɔmea. Anyo. Evɔ zɔ mi drɛva gbɔ, midzo. Eze wa. Hein? Oh, wo zɔ. Akpɔ mi le aƒe me. Papa, fiagã be ne wɔ kɔa, ne kɔ va fiasa me. Ebe ne kɔm va fiasa mea? Be mi ɖo gododo vevi aɖe. Fiagã medi bena ye toa wòanɔ fu ɖe na ye ɖokui o. Ye ma. Ah. Megblɔe be le du sia mea, míaƒe futɔwoa, ŋukpe ko woakpɔ. Eva zɔ midzo. Mele bena fia ʋutɔa woanɔ nyi lalam o. Eya ta ɖo ƒame ne míadzo. Midzo la, ɖe le di bena eto nye fiagã woanɔ nyi lalam hã. Midzo alo? Tsamiga, mete le dzivi gã do o. Esi wònya be dɔn kɔa, míava yi ɖo zã ɖea. Ɖekadze ya mele nyui ɖo. Enyo tɔnye va ɖo ƒome miadzo. Mame gbalo aɖe ko le nye ame gã ɖe te le nye ɛ. Vinye mi nɔ aƒea me ne mayi eto nye fiagã gbɔ mava lisea. Hey! Papa, bye bye, oh. Aha. Mi nɔ aƒea me mayi mava. Bye bye. Hey. Onye nọ n'ebe a nọ, ebe a na-anọghị ya na-adị ya. Hey, meke makpɔ mele. Eze nye. Nye lɔlɔa. Ame si Mawu ŋutɔ tia ne ma. Tsie ko wòe zɔ. Nu ka wònye? Nu ka wònye koŋ? Nyalala, nyalala. Ezã, nu kae dzɔdzɔ? Nye mese gɔme o, nu kae mewɔ? Nu kae? Le be nu kae wɔea? Le dzi bena magblɔ nu si ye nèwɔa na wòa, ɛ? Mate se le ŋunye o. Nenye be srɔ̃nye tso dɔ me gbɔ ye medo woe zɔ nea, nu baɖa wònye mewɔa, ɛ? Esi ele tsɔ wò nua do woe zɔ ne ma ya mekpɔ sɔa. Ɖeko woe la gava fa ko koa. Nu si nenye na anyigba klo ƒe kuxia ye nye sia. Nekpɔ le gbeme ame sia le agbagba dzem be visa va su esi ayi Amerika. Wò ya mègama eme o lo. Ne menyɔ le woma kaka lɔki le dziwò ye ele be ɖu visa, ma do le kpɛkpɛkpɛkpɛ zi etokunɔe le aha dzime nea womete le xɔ go ɖeko woayɔ zi ɖeka. Ambasada ko woatrɔ wò ya le. Le se gɔmea, le ɖoƒe gbã esi meva ɖoa, le tsɔ wò nu gblɔ nam bena wòe zɔ. Nyemegblɔ na wò bena toku nem o, egɔme nye be nya si nègblɔa mese nyuiɖe. Ẽ, to nyo le agbe. Ekema le gadzi be yeawɔ zɔ va ŋkɔ kple ƒodo glada bena yeava fa ŋka ta le da fã ɖo. Nuka ƒe ame fafa wònye? Srɔ̃nye lɔlɔ̃a. O, lɔlɔ̃ ŋuti le da fã ɖoa? Le da lɔ se. Aa, nu ka tae nèle nu ƒom alea? Ẽ, ɖeko meva be mado wò zɔ nɔ abe srɔ̃wò lɔlɔ̃ ene. Mele kunu. Le va be yeava do wòe zɔ nam abe srɔ̃nye lɔlɔ̃ ene. Ŋke gblɔm be le nye srɔ̃ lɔlɔ̃a. Kpɔ, na magblɔ ya nu. Ale si ele nua zɔm gadagada etsɔ ƒodo gla maɖo la ŋkɔ be yeafa ame aɖe. Eɖe le dzi la wɔ funɔ ƒe lɔlɔ̃a. Fika le kpe le kpe ɔ? Funɔ tsã wɔna lɔlɔ̃a. Yeva be yeado wòe zɔ nam abe srɔ̃ lɔlɔ̃ ene. Kpɔ, nɔ anyi meva makpɔ lo. Menyo o. Dzo ɖa le mɔ dzi na mava yi. Eze egbea mayi na wò nu sia ƒe gɔmea ɖe. Nu kae va tsi kɔ na? Anɔ nya siwo medze oa gblɔm wawawawawa metsina oa? O, le do dzi le gbɔgblɔm be meva afi sia be yeava kpɔ ye srɔ̃. Esrɔ̃ si le vevisese me to ŋkeke gbogbo aɖewoa, be yedava kpɔ yi nɔ. Le do dzi le nya sia gblɔm ne. Ènya koe si meɖo fi lea? Koe si meɖo fi lea enye bena nyemenya ne Tupac gakpɔtɔ le agbe ya tutu o. Adzro be Luki Djibril agakpɔtɔ anɔ agbe. Ŋ, ya me dzesi nu vɛ kpɔe ko ala nɔ ema amewo dome anɔ aha xɔ nɛ, ne dzi ha wala xɔ gbe nɛ le xexea megbe dome ɖa, Alpha Blondy ya kpɔtɔ le agbe. Ne la nyɔ ma vɛ kpɔe elabe ko yi va tsɔ togbɔ tsɔ wu Afrique du Sud. Elabe ale si nua tsɔtsɔ nɔ abe rap wɔn enea, ne nye be wogbete ƒom le dzi nɔ viɖe ko ala to star la kpɔ. Ŋkɔ la ɖi ye ame sia ame la nɔ wo gbe sem. Ŋutɔ hã la trɔ zu hadzila gã ɖe anɔ lebe meɖea to koa mi vo ma. Ŋutɔe dza nye hadzila. Ne le doe ɖa koa nye hã maxɔe anɔ dzi. Ŋutɔ hã hadzilae le nye. Elabe ne menya hadzidzi oa, nu sia mado tso mo. Mègado dɔmedzoe ne molo le dzi hã kaka ɖi album to album enye sia. Album ya, eya wodzɔe. Egblɔ ne producteur ke ɖi to ne mi, hein? Me ke ɖi to ne mi, na magblɔ na wò. Ale si ele nu tsɔm blublu bena, hein, be nye srɔ̃nya ɖe ame ke gblɔ nu. Nye gblɔ nu bena le nye srɔ̃nya, hein, ye le tsɔ ɖoƒe ma le ɖokuiwò nama. Me ke tsɔ ɖoƒe ma ne wò, hein. Kpɔ na magblɔ nu. Do go na dzɔm ne nàvɛ kpɔ tɔwò funɔwo. Ɖetugbui maɖota siwo ne fɔ dome fu abe wò ene eye wotsi kpa dome yi ga biɔ nya. Biɔ se be leke woyɔnɔ nu hã. Woyɔnɔ bena Endorotoni alo Makoma. Le fifi mea, ɖe maɖa le susu me keŋ gbɔ. Gbɔ dzi ɖi mavɛ na tabianuɔ le dzilawo gbɔ hafi nànɔ ɖokuiwò yɔm bena yenye srɔ̃nye. Le fifi mea, Makomae le nye. Ya ta megale gbɔgblɔm be nye srɔ̃nyo. Nyemagase nu ko. Mava yi. Ee, togbɔ be le nenema hã, ẽ, kpɔ, wobe dziƒofiaɖuƒea ʋliʋli ye, eye akpasesẽ koe de xɔ nɛ. Nye dziƒofiaɖuƒea le nye. Mexɔ akpasesẽ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amegbetɔ menye, fi ka nye ame kpɔ dziƒofiaɖuƒea le, ẽ? Amegbetɔ gbɔloe menye, fiaɖuƒe aɖeke mele nye asinye o. Azɔ aleke le xavi woaxɔ sesẽtɔ ɖo? Fi ka ŋutɔ hã wole le dzava xɔ? Esi le be yeawɔ sesẽtɔa, mekpɔ eƒe mɔtsonua. Esi le be míawɔ sesẽtɔ koe akpɔ ale si ƒoɖi ɖu nu glada ɖa. Ne le ga be yeawɔ bubu amegbedume la fɔ nu glada lo. La akpa le ŋgɔe akpa le ŋkɔa, eyi gblɔm lea. Ŋutɔ gblɔ fi la be dziƒofiaɖuƒea ʋli ƒe nya ye. Ŋutsua tɔ nye dzi mele eye wokpɔtɔ le dziƒofiaɖuƒea tum. Ne ɖe wòwɔ nu vɔa, Yesu Kristo la trɔ gbɔ va va kɔ eƒe ame kɔkɔewo adzo vɔ xoxo. Ne ɖe Mawu yra ame ke tu dziƒofiaɖuƒe alo tu fiasã ɖe da ɖi akplɔ srɔ̃nyɔnu akɔ eme. Gake fifi mea ɖeke meli o. Nàxui o, eya ta se me. Fiaɖuƒe ɖeka si le asinye enye fufu ŋutinye ga ɖea le ƒe tata me be maɖe asi o. Nenye be le ga wòakpɔ esi trɔ xɔe ke la kpɔ bena ŋugbedome la fɔ fu nɔ. Ela nyo nɔ bena dzi le mɔ dzi mayi kpɔ nɔnye le. Eze nya ƒuƒlu nye magblɔ nele. Mekpɔ dzesi haɖe o. Eze nenye be aɖabadɔ nya ho na ye medze eƒe nuwɔnɔ gɔme akɔƒea katã la se mía ŋkɔ. Va le nya ƒuƒlu gblɔm. Esi le gblɔna be me vivi aɖe ɖe le ŋlɔ bea? Vivi sesea? Eme tso nuea? Srɔ̃nye le nye, naneke mate ŋu trɔe o. Ŋ, nene srɔ̃tɔ wɔ ne ma. Teƒe. Si kiki ame dzɔ dzi ne wa. Mega me klɔm a. Nɔnye, medo taflatsɛ. Nyemagblɔ nu le nye kpɔ ŋutɔ. Meɖo la ke gblɔ nya sia nɔ. Vɔ mewlɔe do nyemegblɔe na o. Nɔnye tsɔe ke. Nye dzi gbã kekeŋ esi medo zie kple ŋdia. Nu sia na be metsaka le susu me. Leke magblɔ? Ena meto nye fli dzĩwo katã nu. Eye nɔnye. Hẽ, ɖetugbivinye, medo taflatse be le to nu siawo katã me. Lake gblɔe na nye nɔwɔe. Ẽ, eye magblẽ nu sia nu da afi sia zi ɖeka adzo ava gbɔwò afi ma. Nɔnye, medi be nàdo ŋugbe aɖe nam. Nyemedi be tɔnye wòase nya sia o. Elabe dzi do ŋutɔ le nye be megale lãmesẽ me o. Nyemedi be wòase nya sia o. Nɔnye, nyemedi be wòase veve elabe. Mewɔ nu siwo da le dzi o. Taflatse. Ɖetugbivi nye nyakpɔa. Nɔnye. Ele be tɔwò ase nya sia. Ao, nɔnye taflatse. Gake medo ŋugbe nɔ be nyemagblɔ nu sia nu si ne dzɔa nɛ o. Le sia manyi woa katã o. Gake le kpɔ ɖekakpui ma ɖo ta ma. Ɛ, gbɔdomevi ma, eɖo la dzo le fiasa sia me egbea koe. Ɛ, nɔnye, medo taflatse. Evɔ. Megabi dzi o. Odu. Le kpɔa nenye be metrɔ va zu fiasi le du sia mea, wola se ŋkɔnye. Ha, ma ŋutɔ hã nya. Ne meva zu fiasia vɔa, ye meɖo mɔ me le zɔzɔm le míaƒe kɔƒe sia mea, ame siwo katã la gblɔ be nye fiasi, fiasi bubutɔ, meta nɔ be maɖe alɔ aƒo tome nɔ. Ye ma lo, fiasi ƒe ŋusẽa, maɖe atsɔ fia wo, nye ma tsɔ fa na ame aɖeke o. Elo. La ƒo tome na woa. Nye medza nye fiasi mɔ dometɔ siwoe ame sia ame la nɔ gbe dom na ale si wòdzro o. Amea ma va me o. Kpɔ, ne ame aɖe dzi la do gbe ne ma. Le ɖoƒe gbã, eɖo la dze klo. Bam. Nenye be dze klo vɔa, la dze gɔme alea. Fiasi mu kembo na mbo. Hehe. Nusẽtɔ. Fiasi si ƒe ve meli o. Ɛ, ŋkɔ megbe wò ɖeka koe. Fiasi bubutɔ me do gbe. Ye ma lo. Nye ŋutɔ la. Hai, fiasi bubutɔ la. Enye. Wo ve meli o. Ame aɖeke mete va ŋgɔ. Gake Dora. Ɛ. Nu ka tae la nɔ zɔzɔm le mɔ dzi? Esi ʋu gbogbo mɔ le fiasa me, drɛvawo bɔ kpe ɖe nu. O hã lo, odu, le nya la dadagba. Adadagba Ne le wɔ nenema la dadagba, na magblɔ na wò. Le kpɔa, ne le di bena yealé futɔa, ne le dzi la do kali nɛa, ɛ? Mɔnu si dzi la toa wɔea, ye hã li. Nenye be metsɔ ʋua, aleke mawo hafi ado kali na wò? Hai, Adora. Meɖo la zɔa te kpo me. Woɖo la kpɔm tso dzi va kɔ ɖe gɔme. Elabe nye nudodo ɖeɖea nukpɔkpɔ dza nye. Ale be woanye bena esi medo dzi nɔ te kpɔ fiavia, naɖe do tso me na. Wo nya le me lo. Ehẽ, le nya hasie. Kali ne suwolo, Adora kali ne suwolo. Hey, Kali ne suwolo, Adora la do kali na wo. Eh, vevitɔ ɖetugbui tsi sɔ ma, nukpoluƒo la ma. Kali dza su ya ɖo gbi me ne ŋutɔ hã. Maɖe afia be enye Adora le mlɔeba meva zu fiasia. Etitse ma, daga, megabi dzi o. Adora. Susu wɔ dzɔ dzi na ŋutɔ lo. Eyi na woe. Nye ma blo ekpae. Edɔ la ɖu o. Ɖe medze ŋu nya ŋutɔ lo. Gake si mewɔ la nɔ zɔzɔm ma, nye ma nɔ ʋu nyakpɔ dometɔ ɖeka me. Nyateƒea. Wɔ ʋu kli me na wòata. Ye ma nɔ me anɔ vivi se anɔ yi. Ɔtɔ le nye abe fiasia ƒe yometɔ ene le se me ɖa. Ye ma didi vitre va gɔme aɖe alɔ tɔ nɔ alɔ ʋuʋu na wo. Tiɲɛ ɖe. Eo, ele nye kpɔma. Nenemae lo. Wo ŋutɔ la ɖe gã zi ɖeka. Gɔmedzedze pɛ koe nye sia. Ne gbɔ dzi ɖi blewu. Ale si ma didi vitre va gɔme aɖe alɔ tɔ nɔ ʋua ʋuʋu na woa. Le wɔmu ya nɔ. Ye ma biɔ se be mi le nye kpɔma. Maɖe afia bena fiasia ƒe yometɔ menye womekpɔkpɔ naneke o. Megavɔ̃ nye fiasi la. Gbogbo wolɔ̃ ewɔ koe wòanye. Ame bu aɖeke mate xɔ teƒe o. Tiɲɛ ɖe. Fiasi bubutɔ. Míaƒe fiasia va ɖo la. Le zu fiasia xoxo vɔ eye enye nɔviwoa mele megbe na wò. Waya na. Alea ko míanɔ aya ƒom eya lo. Fiasia nye sia. Aya la su o. Aya. Nye fiasi. Wò ve meli o. Nye meli o. Zikpuiatɔwo ye la. Womate va ŋgɔ na wò mele megbe na wò. Gatrɔ gblẽ Ewo le va se. se o. Dzika megatsu wò mele megbe na wò. Ne menye naɖe tae oa. Ne menye nu ɖeka ɖe tae oa, ɖekakpui ma la ke nɔ gakpa me vɔ. Eye wòanɔ vevesese gã ɖe me. Egbɔ de ŋutɔ. Aleke wòate ŋu zã gbenɔnɔ ma le nye fiasa me ɖo? Ekplɔ ɖetugbivi nye lɔlɔ̃a ɖo gbɔ va eye wògadzi be yeadɔ nye dɔtsɔviwo gbɔ. Nene ƒe amewo tɔgbea womedze anɔ ame dome o. Gakpɔ menye nu si ne dze nɛa. Afi ka kpɔm míaƒe ɖetugbivia le hafi vɛ le ha dom kple nene ƒe ame tɔgbea? Ye kpoe nyemenyɔ nu si tututu ne ɖi va dzi hafi wòva tsɔ nene ƒe ŋutsu ame ye kpoe ya ɖea. Míeɖo kuxi gbogbo aɖewo siwo míele nuɖuɖu dzi na hafi ye tsã gbatsɔ etɔ ma va kpe ne mí. Give me one chance, it's a free word I need to enjoy. With my homies, no doubt. Ni la te mi wo nua. Nye medzi la se nya ɖeke tso gbɔ o. Ne le mame gake wo nume ʋeʋẽ ma mawu o eye mava gblɔ na tɔnye be nye ŋutɔe wu o. Gblɔ nya tsi ɖeka ko nakpɔ. I got you. Ame maɖo ta. I want love, bro. Nu floflo. Mememememe mele nya gblɔm mele gbakpɔtɔ le kpekpe. Mekpɔe be tagbɔ kple nɔ kekem. Ne dze ble wa lo bro, nu baɖa ke Nyewo nu kaba mase ŋu. Menye be ekpe si ku ne lia natsaka míate wɔ asi dam fa. You bro, one love, eh? One love. Oya megawɔe ɖo le sia. Gba kogbea na kpɔ nu si la dzɔ ɖa. Ɖe susu vi ɖe. Ʋume mi le kpe kukua la te gblẽm le mía nu. Nyemenya afi si wòya le tso lo. Amegbetɔe le nye alo ŋkɔ nyemenyɔ. Mara fɔka. Ɖe ma ɖe ma le makpɔ ŋu kaba. Eʋunya le susui be bɔlu tome wònyea. Wòya ŋutɔa mí le tagome ne woa. Megavɔ̃. Ne metro ʋu la leke ne mi wɔ asi dan kɔ ɖe la ku ko atɔ ƒoe ma. Nu fluflu siwo va tsi kɔ na ɖoto. Ne menyɔ megase nya ne le nu fifi la ya la kpɔ nu si la dzɔ ɖa. Madam Fɔka. Back in the States, I used to dolly. Now I'm at home, I need to enjoy. Don't stress me. Give me one chance. It's a free word. I need to. Anɔ nu me gblẽ na ame. Botovi sɔ makoa le na wòdzo ɖa le gbɔnye nenema. Ɖe wobiɔ nya ɖe hafi le nɔ ŋkulia ƒoma. Ɖe le nya le si eme ble ɖe tugbe ma hafi wolɔ̃ be yeado go kple ma. O hã le verse na kpa. Ŋdi ɖe kɔ la verse. Woɖe tugbe sia le tsi bome. Nke le ŋku do nɔ. Kpɔ ɖa dzɔme le vui xoxo megava nɔ lo. Kpɔe ɖa mɔ ɖa fɔka. Manyala. Ne menya wɔwɔ la kpɔ. Esi le na ɖetugbui ma dzo le gbɔnya le susui be dzidzɔ wònyi na ma. Ne meɖe srɔ̃ kple nye meɖe srɔ̃ wa eka fia ɖe na wa. Meganɔ nu ma wɔm ɖo ɖa gbɔnyo lo. Fiagã. Medzi bena míade ŋugble awɔ ɖoɖoa ku ɖe míaƒe ɔfaɖazã si ne le ŋkɔ na mí gbɔnɔa nu. Eye nya ma ekpɔ ŋkume nɔ. Kuxi aɖeke meli o, nye fia. Ŋutɔ le nya ale si azã le vevie ɖe nam ɖoa, ɖekoe mele tsɔtsɔ nam o. Ya ta mawɔ dɔ sia nɔ. Kpɔ ko bena eva me vɔ. Enyawo katã ko ma, nye fia. Le fifi me, ye koe ma. Vinye, mitrɔ gbɔ va vɔa? Edzɔ dzi nam bena migbɔ va kaba alea. Aleke ŋkekea yi nɔ ɖo? Tsamigã medo gbe. O, tonye, wòe zɔ. Nukekea meyina nyui ɖe kui ɖeka o, nu hã tsi kɔ na sugbɔ ya ta mava ɖi lãme me vi ɖe. Ke yi ɖe dzi. Ɛhɛn, ɖetugbui, leke enuwo yi nyui ɖea? Le kpɔ na ɖea? Nye fia, míaƒe ŋkekea yi nyui ɖe ŋutɔ. Tukaɖa ɖeke menɔ eme o. Fiavia va wɔ gudodo kpakple ame ŋkuta gbogbo aɖewo. Nye nyemedze si woawo o gake ale si wonɔ nu kom hafi do go le xɔa mea, eɖe fia bena gudodoa yi nyui ɖe. Wow, wodzɔ dzi nam. Nya sia dzɔ dzi nam ŋutɔ. Vinye, enyo. Mabia gbe, adzo le mia gbɔ azɔ. Enyo, gaku dzia ne mase kpɔ ɖe. Gbeɖiɖia nyom nye. Peace and love. Thank you, bro. Fiagã lebe. Gbeɖiɖia nyom nye. Wòe mese dzesi o kua. Ewɔ abe dzo vɔ ene. Ɖe le hlẽ ga. Mama. Nenie. Esi me hlẽa mama. Naira gakotoku 70 ɖeka ye wònye. Fika ye mama ɖe e mama kule egbe ma tso ne kpa. Menya be fama wònye. Mɔgɔ la e nye mɔgɔ ɛ. Gase tɔ. Asi le mɔgɔ o. Mɔgɔ Ne tso ne tso ne. E mama gasi gasi le mu. Gasi le mu la. Tso gana ku nyɔ ma ku gbe akpɔ. Ma ku ma mama la mama la si la gasi le mu ka wònye. Mama tso ne kpa ke. Fika tso gata ɖo. Mɔgɔ na lɔ. Mɔgɔ gasi le mu. Gasi le mu ama le se le mu. Gasi le kɔ la wɔ nɛ. Mayi mo la xɔ gale si ko. E la tso ne. Wa fika fika tso da. Mama ku ne. Mama kɔ. Fika tso gata ɖo. Ne tso gata nyɔ ma tu ma wu lo. Tso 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 gale mo le sama. Fifia. Nu ka wònye le fi? Hein? Nu ka dzɔ? Hein? Mama, mebe nu ka wònye dzɔ hã? Nu ka wònye? Ah, tunye, ale si le kpatsa la se ɖe ɖagbe ɖe me nua. Awo menye nane Awo la kple amedzi la nya nu ka wònye le di le afi sia? Nane le dzɔdzɔm fi la ya, enye kple dɔ. Hein? Le kpa enye kple sɔnye kple le dze fem lo. Mi dze mia kɔ ma dzi kpɔ la vi ɖe. Elabe le sɔnye ƒe gaɖu ma va na bena o na dɔdɔ. Ya ta mi hã mi dzi bena nya ke la va ɖeke mama la ba mama ŋutɔ susu be drɔm mi le. Ti be nya afɔkpo kple anyi kple sɔnye mi le. Bene va ɖo dze leke mia wɔ ɖoe. Teƒea. Le kpea. Ŋutɔ kpɔm si mama wɔ vivi la yi me. Mi ka ɖe dzi be kuxi aɖeke meli oa? Awo kuxi aɖeke meli o. Nyɔnu la. Wa nyateƒe gblɔm wole ma. Ye ma tso ŋkate mia blo ɖo. Oga me naneke yo lo, me naneke yo. Naneke o. Wo naneke o. Mi ka ɖe dzi be naneke meli oa? Kuxi aɖeke meli o la. Ne nyi be me ka ɖe dzi oa, ke mia trɔ demonstration vi ɖe nakpɔ ɖa. Ŋutɔ akpɔe fi la be vi blem le. Ɖe asi le nu teƒe ŋgɔ le sia. Nuka nye afi si miwɔ fefea se ma esu enyo nenema. Mama, vi le kpe la. Ebo le kpe ba lo. Vi ko fún mi la. Esi le va ɖo ala kpe be mɔnɔ ga ƒe nya ɖe gblɔ ne ga ma ŋutɔ ga ɖe fi ka Ega la, ega, ga si ye. Kaka mɔ ti me se ŋkɔ tso ete me dzi la nya nu si ga le si ye me dzɔdzɔm. Roland ɖe bena matsɔ va wɔ eƒe tabianua ye. Azɔ ga ma le dzo va tso. Nye mele gbɔgblɔm be ga ŋutɔ ga yi nya ɖe le kpe. Eze ŋua. Tso tso ga na. Eze ŋua. Esia hã le zɔzɔm. Hello, mele kpɔ ma. Meka ɖe dzi be ga ela si na mi. O miaba le ɖem. Miawa. Miaba le ɖem. Le sia mama gblɔ bena yewoa. Me sɔgbɔ gake miawo ɖo ɖe. Ebe mia miawo sugbɔ wa. Ema su ne miatɔ. Miaba le ɖe ŋutia. Miaba le ɖem. Miawo ɖo ɖe kpɔ la sua. Mo be wa me ga hamo la. Ye ma la Le bena miaba yewoa le ti ɖem. me. Mama gblɔ bena. Egblɔ bena. Eɖe bo gama. Mama yatɔ dzo ma. Matɔ yi fiasa me ɖa. Ma. Vama. Emɔ bu ne dzo le emɔ ya. Nyateƒe gblɔm mi le. Evɔ dzo yi. Miado go. Ma dzo yi nenema. Bo mi le mianɔ du lo. Eyi zã ɖe. Miato. Woezɔn. Akpe na wo mama aleke le li ɖo. Enya nyi be titia okeke ƒe agble me meva wɔ dɔ le. Enyo. Esi metrɔ va le yi ma ye me bena mato mia gbɔ mato gbe ne miawo hã. Nene wɔnɛ alo. Hafi menɔ ɖekakpuiviwo ŋkɔ sem ɖaa eme be ɖagbe le mea. Le nyateƒe me akuxi aɖeke meli o. Nye ma blo naneke mele dzi kplɔ la. Miwotɔ kple gbegblẽ hafi le va ɖo eta ɖagbe koe le se mea. Woga gblɔe nɛ ne dzo. Ŋutifafa le aƒea me miɔ. Mi kplɔe ɖe xɔa me ne miaxɔe ame dro. Mina wòaɖu nu si ne dzroa. Gake si ga si nyɔ la eku me vɔ̃ vi ɖe. Megadzo aɖe fu na ɖevi si le fu dɔm o. Ega si metsɔ da ɖe na mia mi ɖe le me miaƒle nu ne miaxɔ ame dro ne lo. Mama nu ka ta? Nɔvinye, le ka ɖe dzi be nu sia nu le yiyim nyuiea? Le dzo yẹn mi me. Enyo, enyo vɔ, enyo, enyo, enyo. Mɔ na ɖe ko lo. Filo in London. Filo in London. Filo, filo. Filo ejebe obodo Ah, in London. Filo in London. Filo, filo. Filo ejebe obodo Filo ejebe obodo Filo in London. Ah, hey.